vergüenza. Que lo de la vida de los chicos no vale, no sirve. Parece que acá no, los pibes, lo de la visa no sirve. Indignados, los vecinos de un barrio de Rosario denuncian que 2 hombres con mamelucos blancos y máscaras tiraron residuos tóxicos en una plaza donde jugaban más de 15 chicos. Bajaron 6 barriles con tóxicos, 5 o 6, y empezaron a quemarlo todo acá. Y salía un humo que te ahogaba. Llamamos a la policía, ni vinieron. Era tóxico porque tenía la calavera y la cruz. Yo me di cuenta, si yo sé. Una empresa privada viene a sacar su mugre, limpiar sus tachos con contaminación en una plaza llena de chicos. Así, una vecina lo registró con su celular y llamó a la policía. Pero la quema de los 6 barriles con el símbolo de tóxicos siguió. Por eso la preocupación de los padres de los chicos del barrio. Lamentable porque tengo los chicos enfermos. Tienen neumonía los chicos con el tema esto de los tóxicos. Quema constante de residuos. Sí. Si bien esta no es la primera vez que queman residuos en el lugar, ahora el municipio presentó una denuncia e investigan quiénes son los responsables. El Ministerio de Medio Ambiente de la provincia, como la Secretaría de Ambiente de la Municipalidad, han ido a recolectar pruebas, constatar lo que esté en el lugar para poder facilitar a la justicia. Esta plaza era un basural, pero el espacio fue recuperado para los vecinos. En tanto, la justicia deberá determinar qué tipo de basura quemaron y cuáles son los peligros que puede generar en el barrio.